naende nkwa advise abamura aba baito bare in, in leadership. They should know even a good dancer iga atakeire komanya ekero akorwa estage. Oh yes. Na monto tari otari korwa estage, there is what we call time of season. There is a time ogocha korwa estage, you will not be there forever. What will people be talking about you? People will be talking ng'a ekero kwaetwe chinguru gete, aye kware gochitumeka ase enchera etagwenereti. So what we should know nkeri ng'a there is a time of seas and season for everything. Yes. Bono iga nao tati mbare in the office baria babwate chinguru gose bagoika ang'e Oh, yes. kanga bono iga ebagwenerete kobeka omogusii up front. Oh, yes. Batige konya korwana barabwo ase barabwo. Ngoika ere bono abanto bagocha gotochaya. Ekiagera tokorusani chianga igoro, ekero omonto agocha one term, oyo ogokwana oyo, omanyete there is freedom of expression, Yes. recently narora abanto bakorwana bakasa amatanga, Alright. that is a shame, intwakarora egento buna keria nomogusii. So toise koba twa unitiri properly, tiga totige konya kogoaka nonya na omwana oyo ominto matiang'i amatobe, ng'a inche nde egroup gete, inche nde, tomanyete ase tore. Chikura chigocha goika ntomanyete, echi'omogusii chirachio tiga batige konya ko negotiate about it. In fact nonya na abana abaminto bakonya komonyoka tutan, baria na obokano bakonya kobugia botari gotengerwa. Ase mogusii, mogusii taiyo okobatengera. Nonya na oria ogokwana aria okonya goteba ng'a ee ng'a ng'a tiga to toserwe, ebagoserwa bakorwa aria obokano boria bwaerera aria. Yes. Igo omogusii taiyo okoigwa dance eywo. Dance teiyo, obokano mbore botari gotengerwa bore useless. Yes, mheshimiwa.